Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina sope. Ras-ras kita ngaloken suplemen PJJ guna tanggal 22 seh 28 Maret. Mari ras lebe kita ertoto, ertoto kita man Tuhan. Dibata Bapa si dem alu keleng ate, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas penemani ras pengkawali Tuhan kegeluhen kami. Janah i bas paksa enda aloken kami katandu i bas bahan PJJ kami, Tuhan memberkati, maka tangkas man kami katandu, terlebih ngasup kami makekenca. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 4 ayat 10 seh 19, bagenda firman Tuhan. Begikenlah aku, o anakku, tutuslah atendu megiken kai si kukataken man bandu, maka gedang umurndu. Enggo kuajarken man bandu kepentaren dingen dalan kegeluhen si payo. Adi nggeluh i bas kepentaren la kam dat alangen, adi kam erdalan la kam tertuktuk. Adi kam kiam, ingetlah lalap kai si enggo pelajarindu, jaga lalap, sabap e kap kegeluhenndu. Ola kam lawes kempak perlawes kalak jahat, perbahanenna pe ola kal usih. Tulak janah sirangilah si jahat, olanilah, tapi pinterkenlah perdalanenndu. Kalak jahat la tertunduh adi langa erbahan jahat, langa madat matana adi langa ncilakaken kalak. Kejahaten ras kekejamen desken pangan ras inemen kap man kalak enda. Dalan si idalani kalak bujur seumpama matawari pultak erpagi-pagi, lalap reh terangna seh pantek ciger. Tapi dalan si nidalani kalak jahat bali kap ras berngi si gelap, jongkang ia, tapi la ietehna kai si mahanca. Terjeng-jeng ngenca pengogenta alu tema lalap reh terangna, ras enda merupakan HUT persekutuan kategorial. Kekelengen ni Tuhan, mungkin lit si tersungkun-sungkun, kai kin tujunna maka lit persekutuan kategorial bas GBKP enda. I bas gerejanta lit piga-piga persekutuan kategorial, KKR, Permata, Moria, Mamre, ras Saitun. Janah rikutken informasi i bas AI nari, tujuan persekutuan kategorial dalam gereja, baik itu untuk Katolik maupun Protestan, pada dasarnya adalah untuk melayani, membina, dan mewadahi umat berdasarkan kelompok usia, profesi, panggilan hidup, atau minat tertentu. Kelompok ini bertujuan agar anggota dapat berperan aktif dalam kehidupan gereja dan masyarakat. Kelompok kategorial ini berbeda dengan organisasi masyarakat, biasanya karena berorientasi pada pelayanan pastoral dan berada di bawah naungan gereja. Jadi jelas arah litna persekutuan kategorial, pelayanan si dalanken kita, si dalanken gereja lebih terarah. Ya, likutken kategori masing-masing. Adi persada misalnya anak-anak ras orang tua, pasti yang akan dirugikan adalah anak-anak, bagem kira-kira. Jadi enda lebih terarah pelayanan e. Ras kerina banci berpartisipasi. I bas gerejanta persekutuan kategorial hanya berdasarkan kelompok usia. Tapi banci kataken maka persekutuan ras pelayanan man kategori usia e seh kal pentingna. Maka i bas kesempaten enda radu ras kita mulihi erlajar kerna persekutuan kategorial erpalasken ogenta sendah. Ya. Minggu si lepas enggo radu ras kita erlajar i bas Kitab Kuan-kuanen nari. I bas kesempaten enda pe mulihi kita erlajar arah Kitab Kuan-kuanen nari. Lit bentuk si khusus adi sioge kitab enda benaken bindu sada siwa. E me pedah-pedah si isehken sekalak perbapan man anak-anakna kerna pentingna milih kepentaren i bas Dibata nari, asangken kepentaren doni enda. I bas bagian enda kepentaren Dibata igambarken sebagai dalin keterkelinen, sedangken kejahaten gambarken sebagai dalin ku kehancuren. Ayat 10 seh 13 e me pengajuk man generasi muda gelah nggeluh i bas kepentaren Dibata. Nggeluh kepentaren Dibata e la banci lang arus ibenaken alu tutus megiken pedah-pedah, nggit erlajar alu tutus ras ngelakokenca. Ya, jadi ndai lit dua kata megiken. Begikenlah aku, o anakku. Tutuslah atendu megiken kai si kukataken man bandu, maka gedang umurndu. Jadi, mendengar alu tutus, labo terjeng sambil lalu bage, tapi alu tutus. Janah si paling penting lebe, maka banci anak-anak e megiken pengajaren alu tutus, orang tua bertanggung jawab guna mereken pengajaren, ya. Guna mereken pengajaren ras tugas anak megiken pengajaren e alu tutus ras ialokenna. Alu bage, babaina kita nggeluh i bas kegeluhen si payo. Ikatakenna nina, "La lit alangen adi kita erdalan, janah la tertuktuk adi kita kiam." Antusenna lit sada kepastian i bas diri kalak si pentar, ietehna kai si jadi tujun geluhna. Maka lit pe godan ntah pe perbeben si seh man bana i bas perdalanen geluhna, ngasup ia nilakenca ras ngalakenca alu gegeh i bas Dibata nari. Ayat 14 seh 17 e me pengajuk man generasi muda gelah cerdas i bas bergaul. Adi enggo tehna maka teman-teman e toksik, ntah pe mabai ia ku bas erbage kejahaten, maka arus nggit tegas tadingkenna. Ola mbiar, la lit teman, sabap melala denga teman si mehuli. Tadingken toxic relationship. Rasul Paulus i bas 1 Korinti 15 ayat 33 alu tegas ngatakenca, "Ula kal kam papak. Pergaulan si la mehuli ncedaken biak si mehuli," ertina bergaul ras kalak si la mehuli seri ertina ras kalak si papak. Mungkin turah penungkunen, tapi man kita, man banta me arus ersaksi man kerina jelma. Maka kalak si papak pe perlu pertemani. Tugasta memang bersaksi kerna keleng ate Kristus. Tapi sada ciri kalak si papak e me la nggit ipersingeti. Adi enggo rusur isingetken tapi lalap lakokenna si jahat, ola nai pe dekah-dekah erteman ras ia, mis sirangken ntah pe tadingken. Ayat 18 seh 19 e me perbandingen kalak si benar ras kalak si jahat. Apai nge si pilih kita? Kalak si jahat andingken alu kegelapen, ulih nggeluh i bas kegelapen e me kehancuren ras kebinasaan. Kalak si benar igambarken alu terang si reh terangna. Enda kap kami si jadi tema i bas PJJ-nta enda. I bas ayat 18 ikataken, dalan si idalani kalak bujur seumpama matawari pultak erpagi-pagi. Lalap reh terangna seh pantar ciger. I bas terjemahan TB lain nina, "Tapi jalan orang benar itu seperti cahaya fajar yang kian bertambah terang sampai rembang tengah hari." Kai enda entusenna? Kalak si benar si nggeluh bas kepentaren Dibata, si pemena lebe lit pertumbuhen rohani ku si mehuli wari lepas wari. Ia melala terbangun karakter si mehuli bas kegeluhenna. Artina tidak stagnan, bahkan tidak mundur, ya. Tapi lit pertumbuhen wari lepas wari, pertumbuhen ku si mehuli. Ras si peduaken, lit tujun si jelas bas kegeluhenna me mpermuliaken gelar Tuhan. Rasul Paulus i bas Kolose 3 ayat 23 ngatakenca, "Kai pe si bandu dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan labo guna manusia." Kekelengen ni Tuhan, PJJ-nta sendah ngajuk kita kerina gelah nggeluh i bas kepentaren Dibata. Adi sedekah enda enggo nge kita erlajar nggeluh sentudu bagi peraten Dibata, nggeluh i bas kepentaren Dibata, puji Tuhan. Tapi sievaluasi, kai nari kira-kira si arus sipekena, karakter Kristus kai saja si langa banci bertumbuh i bas geluhta. Kai nge kira-kira kendalana, gelah alu bage ieteh kita kai saja si menghambat i bas nggeluh i bas kepentaren Dibata. Dua kata kunci si akap kami jadi tekanen i bas PJJ-nta sendah e me tujun si pasti ras lit pertumbuhan rohani. I bas tujun si pasti akap kami enggo tangkas man banta. I bas pertumbuhan rohani enda akap kami melala kendalana. Tapi si paling penting bagi tema PJJ-nta sendah, la kita nggit ngadi, ateta min terus berproses ku si mehuli reh terangna geluhta wari lepas wari. Memang labo ka murah, maka teruslah sipindo gegeh i bas Dibata nari, gelah pengasupna kita nggeluh kemalangen man baNa, nggit kita terus erlajar kerna kepentaren Dibata, janah nggit ka kita erlajar ngelakokenca. PJJ-nta sendah lit teruh subtema HUT Persekutuan Kategorial. I bas si e tentu labo terjeng si inget hari ulang tahun kerina Persekutuan Kategorial bas GBKP enda. Tapi si paling penting e me si pemena, marilah simanfaatken wadah pembinaan si enggo ilitken i bas gerejanta. Adi lit pembinaan-pembinaan, ikutlah kita gelah terbangun karakter Kristus bas dirinta. Bahanlah program-program kerjasama di antara persekutuan kategorial gelah reh paguhna kinisadanta. Si peduaken, proaktif kita muat bagin i bas kategorialta masing-masing. arah keaktifenta erbahanca geluhta terkondisi ku si mehuli. Sibuk kita i bas erbage-bage kegiatan si bermanfaat ras membangun kinitekenta. Si peteluken, marilah sidukung kategorialta masing-masing alu kinilitenta. Sitotoken rusur janah berekenlah dukungen arah kai si bas kita, arah talenta, tenaga, kebeluhen, bage pe materi si bas kita. Gelah alu bage persekutuan kategorial bas GBKP enda reh majuna baik secara kuantitas ras kualitas pelayanan. Dibata tetap mpengasup kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ngaloken kami kataNdu, Tuhan memberkati kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.